Dega jatte ama Changma-une olode directly, indirectly ibottun olode faida hamakkai guri tuli paribe. Ikko bridge banei dibak Miao to PC adamot jebatte. Te ei bridge olode ama Changmanotte sujug obo, game changer obo, hitte hole Changmattuno dega ji, janye ama Joint Action Committee, ibot olode chairman-o jiye, members, balukkun manuj olode sibot talloi hoda hode dega ji. तो सरकार की ओर से मैंने कहा कि क्योंकि यहाँ पे अपना शेड्यूल ट्राइब का ज़मीन है, यहाँ पे परमानेंटली सभी को हम लोग रख नहीं पाएंगे। हम लोग अभी उसका इन्यूमरेशंस करके कुछ वे आउट हम लोग करेंगे और कुछ लोगों को हम लोग out of state भी सेटलमेंट करेंगे। Ajole olode jigun originally icchon 64-ottun duri 69 songs. Ei majcho October 6, 7, 8 tarigot olode Arunachalo Chief Minister bo Miao sub division-ot Changlang district-ot berai ecche. Ibot ene balokkani de landmark decision lode dega ji. Ibot ami sebong, ei benefit ani ami Changmaune pebong na no pebong. Video bo suru guribar age mui ibot disclaimer dibar se, mui olode Congress o bokto yo noi, BJP bokto yo noi. Judi ba party gune tara judi gom ham gorle mui sekke appreciate gurim, ba judi ba gom ham no gorle mui sekke criticize gurim. Te ebot dega jatte Pema Khandu je Miao visit gor, se tole hoyekkan dol dol decision loye, dol dol historic step olode ibot dega jar. Dega jatte ama Changmaune olode directly, indirectly ibottun olode faida hamakkai guri tuli paribo. Changlang district-ot sub division-o governance more accessible banebatte, remote area manuchchunotte bej guri benefit dibatte olode ibot cabinet-e olode administrative upgrade-otte balokkani project olode ibot approve gotte dega ji. Number 1, Changlang district-ot Khimiyang circle-ot olode EAC office-ottun ADC office-otte upgrade obo. Number 2, Yaddamot olode EAC office-an olode sub divisional office headquarter-ondi upgrade obo. Number 3 olode Rajanagorot nuo administrative circle obo. Siben olode Bordumsattun parok onei ibe olode ekko alada gurinei circle banebak. Te ei circle olode 25-chan adam cover guribo. Ibot aro dega jiye cabinet-e olode roll out gocche massive infrastructure package Changlang district-ot. Bego first olode Changlang district-ot olode ekkan nuo circuit house aro olode open stadium banebak. Bordumsa idu fire station banebak. Judio bobissodot ghor, dogan puri gelegoi jene instantly relief pai para. Number 3 olode Khamtan circle-ot olode power station banebak. Number 4 olode Jairampur idu olode nuo office aro staff quarter banebak Rural Work Department-otte. 5 number bo olode ikko bridge banei dibak Miao to PC adamot jebatte. Te ei bridge olode ama Changmanotte sujug obo, game changer obo, hitte hole idu ami MPNL gun judi daino indi jebatte sele easily guri bridge-o indi ami jei paribong, bari jei no lagibo, jera no lagibo. Thik senne guri dainottun judi tara Miao ebar san, aro sittun judi MPN-ot ebar san, taratteyo sujug oi jebogoi ei bridge-o ole. Pema Khandu aro olode ta cabinet-o colleague-une milinei Namdapha Degree College-o nuo campus ekkan Namsik Serali idu foundation stone laid gocchondoi. 1 nombor Nampai aro Kobinot diyan secondary school peyon. Ibot loge dega jiye ITI Balinongo idu tara visit gocchondoi, je ibot nearly 18 acre jaga bajinei jiye, ei sibotte future protection-otte olode tara ibot step lodeyo dega jiye. Ibot olode Pema Khandu Tibetan settlement area-t jiye. Sidu olode te buro guriunoyo millegoi, se pore olode carpet weaving center ikko degoi. Ortho olode siyeni olode padi banebar center-o ikko degoi. Aro most importantly, State Sport Academy infrastructure development-otte olode Miao idu 130 crore invest guribatteyo announce gocchon. Jene olode game and sport iyeno boost oi para, loge loge future athlete-uno nurture guri pare para. 8 crore olode Miao subdivision infrastructure-otte olode ibot approve oyon, SDO office-ottun duri duri ADC office song siyeni olode expansion guribatte. Ei solabot aro ibeno dega jiye Arunachalot first ever commercial coal mining project-ko launch gotte. 6 October sinye Namsik Namphuk block-ot olode siyot bhumi pujon oye, sibot Union Minister G Kishan Reddy, Chief Minister Pema Khandu, Deputy Chief Minister Chowna Mein, aro olode balukkun senior officer, minister, MLA siyot elak. Ei project-ot estimate gocchonde koila olode 1.5 lakh crore tons olode ibot pebo, aro yearly 100 crore-ottun bej olode ibot revenue generate guri paribo. Se loge loge ibot job-o nigilibo gurinei Chief Minister bo hoye, state revenue-tte ibe olode boost guriboyo hoye. Ei polabot Pema Khandu balukkun jadi loi milode dega jiye, janye Lizu Yobin Welfare Society loi sittun delegate icchon, tar loi milondi. Se pore ibot olode Changmattuno dega jiye, janye ama Joint Action Committee ibot olode chairman-o jiye, members, balukkun manuj olode sibot tar loi hoda hode dega jiye. Je dhoronor gurinei olode ibot dega jiye, sibot olode bej gurinei je Changma Hajongo issue bo, purono issue bo age, ei sibe olode within a state-ot olode resolve guribatte ibot JAC Chief Minister bo loi hoda batta hode dega jiyegoi. JAC loi mili molai je dhoronor gurinei olode Pema Khandu press-ot ene te hoda hoyegi, siyot olode dega jiyede tara olode ei issue bo solve guribatte tara agon. पहले क्या था कि चकमास में मतलब 10-11 ऑर्गेनाइजेशंस हुआ करता था, तो अभी जाके वो सब लोग मिलके एक joint action committee चकमा की ओर से फॉर्मेशन हुआ, जिसका पहला मीटिंग कल हमारे साथ यहाँ चांगलांग डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे हुआ है। तो मैंने कहा है कि भारत सरकार की ओर से और राज्य सरकार की ओर से हम लोग भी चाहते हैं कि एक सोल्यूशन आ जाए। Aro ibot Chief Minister Pema Khandu statement ani loi olode dega jatte, suninei olode ibot buja jatte ek bak manuj olode tara relocate guribak. तो हम लोग अभी बातचीत करेंगे भारत सरकार से, का ओर से ऑलरेडी एक पॉजिटिव नोट है कि इसको जल्दी सेटलमेंट हम लोग को सोल्यूशंस लेके आना है। तो सरकार की ओर से मैंने कहा कि क्योंकि यहाँ पे अपना शेड्यूल ट्राइब का जमीन है, यहाँ पे परमानेंटली सभी को हम लोग रख नहीं पाएंगे। हम लोग अभी उसका इन्यूमरेशंस करके कुछ वे आउट हम लोग करेंगे और कुछ लोगों को हम लोग out of state भी सेटलमेंट करेंगे। Ajole olode jigun originally icchon 64-ottun dhuri 69 song, sigun olode filter guribak, tara document se ai, moi jebe sigunore ragebak, bak bagigunore olode jigunor document nei sigunore olode relocate guribakke, se dhoronor gurinei olode hodani jalloi. Iyeno hoi no pacche tara direct filter guribak, verification guribak, document-ani check guribak gurinei, iyen olode time-o ele te hobor pebode, just iyen olode mor ekkan assumption. Ete olode tara bar bar hon manuchun olode puro drastically influx oyon, orthat olode puro abnormally growth oyon, tara babonde Bangladesh-ottun, Tripura-ttun, Mizoram-ottun enei olode Arunachalot ikke settle oyondi. Idu olode, idu mon murogun tara encroach gotton di. Se dhoronor tarar ibot olode babon sannye guri tarar olode ibot doubt age. Ebo song jittur dega gelo Changma Hajongo issue bo olode political issue oyegoi, ibe ekko complex aro sensitive issue oyegoi. Gome dale gurinei ibe solve no gorle, jodi ba knowingly unknowingly galat decision lole, jodi ba harap decision lole, se hamparan olode ikke 60-70 hajar Changma uno, Hajongo uno ugure puribo. Senela olode ibe gome dale gurinei solve gora puribo. Nole Arunachalot thiye ikko ikko Changma hure dangor hamper puribo. Je dhoronor Chief Minister bo olode te statement di, tarayo olode ei issue bo resolve guribatte tara olode tara indittun sadonde dokke dega jar. Ar olode JAC olode te Facebook-ot post gurinei te olode sibot assurance der prai ei issue bo solve obo gurinei tara bej gurinei discussion gocchon doi, tara je hoda batta hoyon doi. Aja guri amiyo ei issue bo jadi madi solve obo gurinei within state-o bidire jene bekkunor dugo kahanibo duk hosto pette seni bekkani sej oi para, je duk hosto ani per ei sibenittun uddor oi pari para. Video bo dol pele like, comment, share guri dibar hojoli tebo. Facebook-ot sele Facebook-o page-o like ba aro follow guri toyo, YouTube-ot sele channel-o hamakkai subscribe guri dobaro hojoli tebo, jene nuo video dalango bego alotte tumi se pora. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.